Labarik neng walu mate tambah dengge. Diretora Servisu Saúde Munisipiu Dili Agustinha Segurado Hateten tinang idane Servisu Saúde Munisipiu Dili preocupa ho número dengue nebe lorong balorong aumenta babebeik ho dihamate ona sidadang nang walu. Husi nang walu ne nang neng mate ia fulan dezembro ne larang no nang rua seluk ida mate ia fulan zunyu no ida mate ia fulan otubro. Ema nang walu nebe mate ne mai husi posto lima nebe pertensia ba Munisipiu Dili. Husi número nebe resista afeta mos ba equipa intervenção tamba comunidade Barak Magdadão ne questiona se dau ketang atendimento liga ho equipa intervenção nune bele reduz no combate susuk dengue li husi intervenção fomigação. Husi caso hira nebe maka ohin número nebe ma ihe ita guardau número ida maka asli umaka iha tempo iha fulan dezembro ita haren número be caso dengue ne asta teves. Imos diarrea ho ispa mar so in tolu ni maka domina teptes liliu afeta maka aspa lavar ki xira idadi maioria idadi ne be afeta maka menos de 5 anos e hamos 5 até 14 anos husi caso hirakne registro quase registro maka so si centro saúde Kumoro centro saúde Formosa, Veracruz e Cristo Rei, Becora. Imos husi clínica privado Fatumeta, tu irmãe, Hospital Guido Valadares. Homos barupite clínico, clínica madre Cercelo, que nem ia manca. Tu irdade susi serviço município de Lihatudo e a equipa intervenção hamutuk na Insanulo. Husi na Insanulo ne hitu husi Cruz Vermelha Timor-Leste no na entolo husi saúde município de Lih. Serviço saúde município de Lih e a máquina Sanulo no problema neve serviço saúde município de Lih Hasoro makla ia intervenção limpeza no idane mak sai hanisan dificuldade ba equipa neve halo intervenção ho químico. Dadaun na serviço saúde município de Lih resista tan caso fom ba dengue hamutuk na inhat. Husi número ne resista ia loron rua fulan zaneiro tinan rihun rua ruanul resin rua. Efizene babo Lamberto da Silva, ZMN.